kasinsin ko ijay US Embassy agpa-interview mangalat visa agturistam net kano padasan namet ti aglugan eroplano jakman ammo nunayan at anagasa wenno nalaing sakit di nalaing nga nagsumbat single entry na igasatan ni insan ko itiragsat na nagpabunar dapay apo ay daytat American dream ni kasinsin kapu iti dolyar ay goodbye Philippines ay daytat American dream ni kasinsin idi agpasut visa na ay nagtientin iti Hawaii ang naglanding ni kasinsin imbes nga agturista nag-home care kit din itarus na pay agpark attendant ken agyar din pang door-to-door ken darling ken nupat nga ubing idi aganglay nakasarak ti mabayadan fixed marriage uray nanginan hinkidem nalatan ayat nalaeng ama addaan daytoy ti papel idakes na na in love neten problema na itadakkel ay daytat American dream ni kasinsin gapu iti dolyar ay goodbye Philippines ay daytat American dream ni kasinsin idi agpasut visa na nangasawat sa